Dominus vobiscum. Lectio Sancti Evangelii secundum Johannem. Cum sero haset ielo una sabbatorum et fores essent clause ubi erant discipuli propter metum iudeorum. Venit Iesus et statit in medio et dicit eis, pax vobis. Et hoc cum dixisset, ostendit eis manus et latus. Gavisi sunt ergo discipuli viso Domino. Dixit ergo eis iterum, pax vobis. Sicut misit me pater, et ego mito vos. Et cum hoc dixisset, insufflavit et dicit eis, accipite Spiritum Sanctum, quorum remiseritis peccata, remissa sunt eis, quorum retinueritis retenta sunt. Verbum Domini.